s'appelle Money Box. En Italie, ça vient commencer, ça. On aime bien quand même sortir de la poche l'argent, les billets. Mais ils essayent l'Europe, la BCE, tout ça, ils essayent d'enlever le billet, garder que la carte bancaire, comme ça on peut tout contrôler. En dollars, c'est le symbole universel, quoi. C'est écrit, hein. En dollars, ça suffit, on n'a pas besoin D'ailleurs, tout le monde, tous les riches américains, de ceux qui ont fait Coca-Cola, ils disent tous qu'ils ont commencé avec un dollar. La richesse est avec un dollar. On n'a jamais parlé d'argent de l'école. Qu'est-ce que c'est l'argent? Les gens, on ne sait pas qu'est-ce que c'est l'argent, comment il est fabriqué, le système des banques nationales, des banques privées. On est totalement à l'obscur, quoi. Je crois que c'est le dernier tabou. Dans une galerie, on aime bien aller voir aussi un film porno, ça fait un peu de l'art, quoi. Mais voir de l'argent, c'est un peu. C'est pour ça qu'il y a cette réaction un peu. Ils se trouvent un peu comme dans un purgatoire, sans peine et sans gloire. Ils sont là. Voilà, c'est une transgression. Moi, je suis pour les poches pleines de billets, quoi, et sortir le billet, pas la carte. J'utilise la carte vraiment le minimum, le strict minimum. Quand on utilise la carte, qu'est-ce que c'est l'argent? Je préfère encore être payé en billets. Et par rapport à l'euro, je trouve que le dollar, il est beau, quoi. Il a un côté résistant. L'oro, c'est couleur rose, bronze, c'est un peu cheap, quoi. Il y a quatre salles, environ 9 500, 10 000. Oui, à la fin, c'est une promenade, une printanière, les gens, ils tournent, ils visitent, ils regardent. Mais paradoxalement, les gens n'ont pas envie de prendre. S'il y a un billet par terre, on essaye de le prendre en cachette. Mais quand il y en a plein, c'est beau cette distance finalement. C'est un paysage bucolique, une promenade. Quand on le regarde de face, ça fait comme un cimetière d'argent ou un plafond. Et quand on le voit en dessous, c'est des guirlandes un peu festives.